Bienvenue à toi, bien-aimé dans le Seigneur. Aujourd'hui, je t'invite à te recueillir, à t'installer dans le calme et à ouvrir ton cœur à Dieu, car nous allons entrer dans une prière profonde et puissante pour les relations amoureuses. Que tu sois célibataire en attente du bon partenaire, en couple en quête d'équilibre ou en situation compliquée, cette prière est pour toi. Nous allons remettre nos cœurs entre les mains du Seigneur, briser les liens invisibles, guérir les blessures intérieures et invoquer l'amour véritable selon la volonté parfaite de Dieu. Car il est écrit dans Proverbes chapitre 18 verset 22, « Celui qui trouve une femme trouve le bonheur. C'est une grâce qu'il obtient de l'Éternel. » Alors prépare-toi, ce moment de prière est un rendez-vous divin pour réorienter ta vie sentimentale, recevoir la paix de Dieu et ouvrir la voie à une relation bénie, stable et remplie de l'amour véritable. N'écoute pas cette prière à la légère, mais entre dans la présence de Dieu avec foi. Il est capable de faire infiniment au-delà de ce que nous pensons ou imaginons. Es-tu prêt? Alors commençons ce temps de prière avec foi. Espérance et abandon total à celui qui connaît ton cœur mieux que quiconque. Seigneur notre Dieu, notre Père céleste, nous venons devant toi en ce jour avec un cœur humble et sincère. Toi qui es l'auteur de l'amour véritable, toi qui as uni Adam et Ève selon ton dessein parfait, nous te cherchons avec confiance pour nos relations amoureuses. Nous reconnaissons que sans toi, il n'y a ni paix véritable, ni union stable. C'est pourquoi nous voulons te remettre nos cœurs, nos sentiments, nos projets et toutes les dimensions de nos vies amoureuses. Seigneur, éclaire nos pensées, purifie nos désirs et aligne notre volonté à la tienne. Que toute recherche de l'amour trouve sa racine en toi, car tu es amour. 1 Jean chapitre 4 verset 8. Nous refusons de marcher dans la confusion ou l'impatience et nous choisissons aujourd'hui de bâtir sur le roc de ta parole. Que cette prière soit une offrande vivante, une semence de foi et un cri sincère pour recevoir la direction, la restauration et la bénédiction divine dans les domaines sentimentaux de nos vies. Éternel, tu connais chaque cœur, chaque blessure, chaque attente. Tu sais ce que nous ne disons pas à voix haute. Alors viens, Saint-Esprit, et guide-nous tout au long de cette prière. Fortifie les cœurs solitaires, restaure les couples brisés, éclaire les chemins incertains et déverse ton amour pur dans nos vies. Nous nous tenons dans ta présence, plein d'espérance, pour que ta volonté parfaite s'accomplisse. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Éternel notre Dieu, nous nous approchons de toi avec des cœurs remplis de reconnaissance et de révérence. Tu es digne de recevoir toute notre louange et toute notre adoration, car tu es l'origine de toutes choses bonnes, pures et saintes. Tu es le Dieu d'alliance, le Dieu fidèle, lent à la colère et riche en bonté. Tu es celui qui façonne les cœurs, qui connaît les intentions profondes et qui prépare pour chacun un plan merveilleux, même dans le domaine de l'amour. Nous t'élevons, ô Père, parce que ton amour ne change pas. Ton amour est éternel, inébranlable et parfait. Tu as dit dans Jérémie chapitre 31, verset 3, « Je t'aime d'un amour éternel. C'est pourquoi je te conserve ma bonté. » Oui Seigneur, ton amour nous entoure, nous soutient et nous transforme. C'est en toi que nous découvrons ce qu'est le véritable amour, car comme l'Écriture l'affirme en 1 Jean chapitre 4, verset 8, « Dieu est amour. Ce n'est pas dans les passions du monde ou dans les illusions des hommes que nous trouvons l'amour pur, mais en ta personne, en ta présence et en ton cœur. Tu es le créateur des relations saintes, celui qui a uni Adam et Ève dans le jardin d'Éden, celui qui bénit le mariage et la fidélité. Tu es celui qui voit au-delà des apparences et qui lit les intentions des cœurs. Tu es le bon berger qui conduit ses brebis vers les verts pâturages. Nous t'adorons, Seigneur, non seulement pour ce que tu fais, mais surtout pour qui tu es, un père attentionné, un époux fidèle, un ami incomparable. Tu es celui qui restaure ce qui est brisé, qui guérit ce qui est blessé, qui ranime ce qui est éteint. Nous proclamons ta grandeur dans nos vies sentimentales. Tu es le fondement de l'amour, la source de toute relation saine et bénie. Sans toi, les relations s'effondrent, mais avec toi, elles s'élèvent, se fortifient et s'épanouissent. Nous te donnons toute la gloire, Seigneur, pour ton œuvre dans nos vies passées, présentes et futures.
Nous t'honorons, nous te magnifions, nous t'exaltons. Reçois l'adoration de tes enfants qui reconnaissent que rien n'est plus précieux que ta présence. Que ton nom soit sanctifié dans nos cœurs, dans nos foyers, dans nos choix et dans nos engagements amoureux. Sois élevé au-dessus de tout, Seigneur des seigneurs, Roi des rois. À toi seul la gloire, au siècle des siècles. Amen. Seigneur notre Dieu, notre Père bien-aimé, nous venons te rendre grâce pour ton amour constant, pour ta fidélité et pour ta main qui nous a toujours soutenus, même lorsque nous ne comprenions pas ton plan. Tu es digne d'être remercié pour tout ce que tu as fait, ce que tu fais et ce que tu feras encore dans nos vies amoureuses. Même lorsque nos cœurs étaient brisés, même lorsque l'attente devenait pesante, même lorsque l'incertitude gagnait du terrain, tu étais là. Ton regard n'a jamais quitté notre destinée et ton amour n'a jamais cessé de nous poursuivre. Nous te disons merci pour les relations que tu as utilisées pour nous former, même celles qui ont été douloureuses. Merci pour les ruptures qui nous ont protégés, pour les retards qui nous ont sauvés et pour les silences qui nous ont ramenés à toi. Merci pour les personnes que tu as retirées de nos vies parce qu'elles n'étaient pas envoyées de toi. Et merci pour celles que tu places sur notre chemin au moment opportun selon ta volonté parfaite. Comme il est écrit dans Romains chapitre 8, verset 28, nous savons du reste que toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Nous t'adorons et nous te remercions, Seigneur, pour le travail que tu fais dans nos cœurs. Merci de transformer notre caractère pour que nous soyons des partenaires selon ton cœur. Merci de nous apprendre à aimer comme toi, à pardonner, à attendre, à espérer et à marcher dans la lumière. Merci de nous libérer des blessures du passé, de la peur de l'abandon, du rejet ou de l'échec. Merci de renouveler notre intelligence, afin que nous ne nous conformions pas à ce siècle, mais que nous discernions ta volonté. Romains chapitre 12, verset 2. Merci Seigneur pour la restauration des couples qui t'invoquent, pour la paix que tu déverses dans les foyers troublés, pour l'unité que tu établis dans les cœurs désunis. Merci pour les célibataires que tu fortifies dans la saison de l'attente, pour les fiancés que tu accompagnes dans la préparation, et pour les mariés que tu gardes dans la fidélité. Merci pour les témoignages qui vont naître, pour les bénédictions qui arrivent, et pour les portes que tu ouvres selon ton calendrier parfait. Nous t'offrons notre gratitude non pas seulement pour ce que nous voyons déjà, mais aussi pour ce que nous croyons par la foi. Nous te remercions d'avance pour les relations que tu vas sceller, pour les unions que tu vas bénir, pour les histoires d'amour que tu vas écrire de ta propre main. Merci Seigneur, car nous savons que tu agis même dans le silence. Tu es le Dieu de la provision, le Dieu des alliances saintes, le Dieu de l'amour durable. Sois glorifié, Seigneur. À toi la louange, à toi l'honneur pour toujours. Amen. Seigneur, notre Dieu plein d'amour et de miséricorde, nous venons devant toi en toute humilité pour te confesser nos fautes et te demander pardon. Tu connais nos cœurs mieux que nous-mêmes. Rien ne t'est caché. Tu vois les blessures que nous portons, les erreurs que nous avons commises dans nos relations passées, les attachements qui n'étaient pas selon ta volonté, les paroles prononcées qui ont blessé, les choix faits dans l'émotion plutôt que dans la prière. Ô Père, pardonne-nous. Nous reconnaissons, Seigneur, que nous avons parfois placé notre volonté au-dessus de la tienne. Nous avons voulu forcer des relations que tu ne bénissais pas. Nous avons parfois ignoré ta voix, poursuivant nos propres désirs, oubliant que ton plan est toujours parfait. Nous avons aimé sans sagesse, donné notre cœur sans discernement, recherché l'amour des hommes, plus que ton amour à toi. Nous avons laissé entrer l'amertume, la jalousie, la rancune, la dépendance affective, la luxure et même la rébellion dans nos cœurs. Nous te demandons pardon, Seigneur. Comme le roi David, dans le psaume 51, nous te disons, ô Dieu, crée en nous un cœur pur, renouvelle en nous un esprit bien disposé. Ne nous rejette pas loin de ta face et ne nous retire pas ton Esprit Saint. Nous avons besoin de toi pour marcher droit, pour aimer sainement, pour être guéris et restaurés. Purifie-nous, Seigneur, de tout lien impur, de toute relation toxique, de toute blessure non guérie qui influence encore nos décisions amoureuses. Nous confessons également, Seigneur, nos jugements hâtifs,
nos attentes irréalistes, notre impatience, nos dépendances émotionnelles, nos compromis avec le péché et notre manque de confiance en toi. Parfois, nous avons laissé la peur de la solitude guider nos choix, plutôt que la foi en ta providence. Parfois, nous avons utilisé les autres pour combler nos manques, au lieu de chercher d'abord ta présence. Pardon, Seigneur, pour les relations entamées dans le mensonge, dans l'impureté, dans la précipitation ou sans ta direction. Pardon pour les alliances formées sans prière, pour les moments où nous avons manqué de respect à ton temple, notre propre corps ou celui de l'autre. Pardon pour les blessures que nous avons causées, même inconsciemment, et pour les engagements que nous n'avons pas honorés. Nous nous repentons sincèrement, Seigneur, et nous te demandons de nous laver par le sang précieux de Jésus-Christ, ton Fils bien-aimé. Que ta miséricorde coule sur notre passé et que ta lumière éclaire notre avenir. Délie-nous de toute culpabilité, restaure notre dignité et rétablis-nous dans ta paix. Aujourd'hui, nous décidons de revenir à toi de tout notre cœur, avec foi et obéissance. Nous choisissons de te remettre nos émotions, nos désirs, nos attentes et nos blessures. Toi seul peux nous guider vers des relations saines, durables et fondées sur toi. Nous recevons ton pardon avec foi, car il est écrit dans 1 Jean chapitre 1, verset 9. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Amen. Père céleste, Dieu d'alliance, Dieu d'amour parfait et de fidélité infinie, nous nous tenons maintenant dans l'intercession. Non seulement pour nos propres vies sentimentales, mais aussi pour celles de nos frères et sœurs, de nos amis, de nos enfants, et de tous ceux qui en ce moment cherchent ta volonté pour leur avenir affectif. Seigneur, tu es celui qui a institué le mariage dès la Genèse, en disant qu'il n'est pas bon que l'homme soit seul. Tu es celui qui unit, qui conduit, qui façonne et qui bénit. C'est pourquoi, en toute confiance, nous nous tournons vers toi. Seigneur, nous te demandons d'intervenir dans toute relation confuse, incertaine ou blessante. Mets ta lumière là où règnent les ténèbres. Révèle les intentions, les masques, les pièges de l'ennemi et donne à tes enfants un discernement surnaturel. Il est écrit dans Proverbes chapitre 3, versets 5 et 6. « Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta sagesse. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. » Seigneur, nous choisissons aujourd'hui de ne plus nous appuyer sur notre propre jugement ou nos émotions, mais sur ta sagesse et ta direction. Dirige-nous vers les bonnes personnes, celles qui craignent ton nom, celles qui construisent avec patience, vérité, pureté et respect. Enlève de nos chemins toute relation qui n'est pas alignée avec ton plan parfait pour nos vies. Ne permets pas que nous entrions dans des alliances qui nous éloignent de toi ou qui freinent notre destinée spirituelle. Ferme les portes que nous ne voyons pas, mais qui peuvent nous détruire. Et ouvre celles qui nous conduisent vers la paix, la joie, la croissance et l'édification. Nous te prions aussi pour ceux qui sont déjà engagés dans une relation ou dans un mariage. Que ton esprit de sagesse, d'unité, de patience et d'amour vienne restaurer ce qui est brisé. Délie les couples des paroles de malédiction, des schémas familiaux destructeurs, des conflits répétés, et donne la capacité de se pardonner, de se comprendre, de bâtir ensemble. Père, envoie ta paix dans les foyers. Tu as dit dans Jérémie chapitre 29, verset 11, « Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. » Seigneur, nous croyons en tes projets de paix pour nos relations. Nous te prions pour nos cœurs. Rends-les doux, enseignables, capables d'aimer comme toi tu aimes. Éloigne en nous l'orgueil, la peur de l'engagement, les traumatismes du passé et les blessures, qui nous empêchent d'entrer dans une relation saine. Prépare-nous à être la bonne personne, autant que tu prépares la bonne personne pour nous. Conduis-nous, Père, par ton esprit. Que nos choix soient influencés par ta voix, et non par nos désirs passagers. Nous te remettons nos décisions, nos attentes, nos doutes. Car toi seul es le bon berger, et tes brebis entendent ta voix. Nous déclarons que nous ne ferons aucun pas sans toi. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, Amen, Père d'amour, Créateur de nos cœurs, toi qui es la source même de l'amour pur et véritable. Nous venons devant toi avec humilité et confiance.
Tu es celui qui a dit en 1 Jean chapitre 4 verset 8, « Dieu est amour ». Oui Seigneur, nous croyons que l'amour véritable vient de toi, qu'il se construit en toi et qu'il se vit selon tes principes. C'est pourquoi nous nous abandonnons entre tes mains afin que tu purifies, transformes et guérisses nos cœurs pour les préparer à aimer selon ta volonté. Seigneur, nous avons soif de l'amour véritable, cet amour qui ne trahit pas, qui ne manipule pas, qui ne blesse pas. Cet amour qui reflète la patience, la bonté, le pardon et la fidélité. Ce genre d'amour que tu décris dans 1 Corinthiens, chapitre 13, versets 4 à 7. L'amour est patient. Il est plein de bonté. L'amour n'est point envieux. L'amour ne se vante point. Il ne s'enfle point d'orgueil. Il ne fait rien de malhonnête. Il ne cherche point son intérêt. Il ne s'irrite point. Il ne soupçonne point le mal. Il ne se réjouit point de l'injustice, mais il se réjouit de la vérité. Il excuse tout. Il croit tout. Il espère tout. Il supporte tout. Seigneur, nous reconnaissons que plusieurs d'entre nous ont été blessés dans leurs relations passées. Trahison, rejet, abandon, infidélité, humiliation. Ces blessures nous ont marqués, parfois même enfermés dans la peur d'aimer de nouveau. Mais aujourd'hui, nous t'ouvrons nos cœurs pour que tu viennes y verser ton huile de guérison. Il est écrit dans Psaume 147, verset 3. Il guérit ceux qui ont le cœur brisé et ils pensent leurs blessures. Oui, Père, viens guérir les cœurs brisés. Viens restaurer les émotions, libérer les âmes enchaînées par les souvenirs douloureux, enlever les chaînes du passé qui empêchent d'aimer à nouveau librement. Guéris aussi nos pensées, Seigneur. Là où il y a des doutes, remplace-les par la foi. Là où il y a de la confusion, envoie ta lumière. Là où il y a des mensonges, remplace-les par ta vérité. Car ton amour chasse la crainte. Comme il est écrit en 1 Jean chapitre 4, verset 18. Il n'y a pas de peur dans l'amour, mais l'amour parfait bannit la peur. Nous te prions aussi, Seigneur, pour que tu sois l'architecte de notre future relation ou le restaurateur de notre couple actuel. Que tout commence et se construise en toi. Que nos cœurs soient préparés, fortifiés et sanctifiés. Que nous puissions aimer sans peur, sans blessures non soignées, sans dépendance, mais avec maturité, vérité et respect. Et par-dessus tout, Seigneur, apprends-nous d'abord à t'aimer toi de tout notre cœur, de toute notre âme et de toute notre force, comme tu l'as ordonné en Deutéronome chapitre 6, verset 5. Car c'est en t'aimant que nous apprendrons à aimer les autres sainement. Merci, Seigneur, pour ta puissance de guérison et ton amour parfait qui nous restaure. Dans le nom glorieux de Jésus-Christ, Amen. Au nom puissant de Jésus-Christ, nous élevons notre voix dans la foi pour déclarer ce que Dieu dit de nos relations. Nous choisissons de ne plus parler selon nos blessures, nos expériences passées ou nos peurs, mais selon la vérité éternelle de la parole de Dieu. Car il est écrit dans Proverbes chapitre 18, verset 21, « La mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Nous choisissons de parler la vie sur nos relations, notre avenir amoureux et notre cœur. Nous déclarons que Dieu est le fondement de nos relations. Comme il est écrit dans Psaume 127, verset 1, « Et si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Nos relations ne reposeront plus sur la chair, l'orgueil ou l'émotion seule, mais sur Christ, la pierre angulaire. Nous déclarons que notre futur couple ou notre couple actuel est bâti sur la vérité, la patience, l'amour inconditionnel, la fidélité et la crainte de Dieu. Nous déclarons que nous sommes guéris des blessures émotionnelles et sentimentales du passé. Car il est écrit dans Ésaïe, chapitre 53, verset 5, « Mais il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui, et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. » Nous ne sommes plus esclaves du rejet, de l'abandon, de la trahison ou de la peur. Nous marchons dans la restauration complète de notre cœur. Nous déclarons que nous sommes dignes d'aimer et d'être aimés selon Dieu. Nous refusons les mensonges de l'ennemi qui nous disent que nous ne méritons pas l'amour. Car il est écrit dans Romains chapitre 8, verset 39, « Rien ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ notre Seigneur. » Si Dieu nous aime ainsi, alors nous pouvons aimer en retour avec assurance. Nous déclarons que nous ne nous précipiterons pas
dans une relation. Nous attendrons le temps parfait de Dieu. Il est écrit dans Ecclésiaste chapitre 3, verset 1. Il y a un temps pour tout, un temps pour chaque chose sous les cieux. Nous ne nous laisserons plus guider par la peur d'être seuls, mais par la paix de Dieu. Nous n'accepterons plus de relations toxiques ou désordonnées. Nous sommes appelés à vivre une relation alignée au cœur de Dieu. Nous déclarons que la confusion quitte notre esprit. Nous avons la sagesse de Dieu. Il est écrit dans Jacques chapitre 1 verset 5. Si quelqu'un d'entre vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu. Nous ne marcherons pas à l'aveuglette, mais par discernement. Nous saurons reconnaître le bon partenaire, non par les apparences, mais par l'Esprit de Dieu. Nous déclarons que notre cœur est rempli d'amour, de pardon et de paix. Nous n'allons plus réagir avec amertume, méfiance ou agressivité, mais avec douceur et grâce. Comme il est écrit dans Colossiens chapitre 3 versets 13 à 14. Supportez-vous les uns les autres, et si l'un a sujet de se plaindre de l'autre, pardonnez-vous réciproquement. Comme Christ vous a pardonné, pardonnez-vous aussi. Mais par-dessus toutes ces choses, revêtez-vous de l'amour, qui est le lien de la perfection. Nous déclarons que notre relation sera un témoignage de l'amour de Dieu sur cette terre. Elle portera du fruit, inspirera d'autres couples et glorifiera le nom de Jésus. Nous ne vivrons pas l'échec mais la victoire. Nous ne vivrons pas dans la confusion mais dans la paix. Nous ne vivrons pas dans le compromis mais dans la sainteté. Et nous terminons cette déclaration en disant « Nous sommes ce que Dieu dit que nous sommes. Nous avons ce que Dieu dit que nous avons. Nous vivrons ce que Dieu a promis, car sa parole est vérité et sa promesse est inébranlable. Au nom de Jésus-Christ, Amen. Seigneur notre Dieu, nous venons aujourd'hui nous engager devant toi à aimer comme tu nous as aimés. Nous reconnaissons que l'amour véritable ne vient pas de nous, mais qu'il est versé dans nos cœurs par ton esprit. Comme il est écrit dans Romains chapitre 5 verset 5, l'amour de Dieu est répandu dans nos cœurs par le Saint-Esprit qui nous a été donné. Nous refusons de continuer à aimer selon nos émotions, nos blessures ou nos impulsions humaines. Nous choisissons de nous aligner à ton modèle divin d'amour. Père, nous déclarons que nous voulons aimer avec patience, douceur, respect et sans orgueil. Nous prenons l'engagement d'aimer sans chercher notre intérêt personnel, sans manipulation, sans contrôle ni jalousie, comme il est écrit dans 1 Corinthiens chapitre 13 versets 4 à 7. L'amour est patient, il est plein de bonté. L'amour n'est point envieux. L'amour ne se vante point. Il ne s'enfle point d'orgueil. Il ne fait rien de malhonnête. Il ne cherche point son intérêt. Il ne s'irrite point. Il ne soupçonne point le mal. Il ne se réjouit point de l'injustice. Mais il se réjouit de la vérité. Il excuse tout. Il croit tout. Il espère tout. Il supporte tout. C'est cet amour que nous voulons vivre et incarner. Seigneur, nous nous engageons à être des porteurs de guérison dans nos relations, à parler avec sagesse, à agir avec bienveillance et à marcher dans la lumière. Nous refusons d'entretenir la rancune, les accusations ou les comparaisons. Nous choisissons de pardonner même quand cela nous coûte. Nous nous engageons à bâtir nos relations sur la vérité et la communication sincère, et non sur le silence, le mensonge ou la peur. Seigneur, nous faisons alliance avec toi pour honorer notre futur conjoint ou notre conjoint actuel. Nous refusons les paroles blessantes, les gestes d'irrespect ou les pensées d'infidélité. Nous plaçons notre engagement sous ton regard et nous voulons te plaire dans toutes choses. Car il est écrit dans Éphésiens chapitre 5 verset 2, « Marchez dans l'amour, à l'exemple de Christ, qui nous a aimés et qui s'est livré lui-même à Dieu pour nous comme une offrande et un sacrifice de bonne odeur. Nous nous engageons aussi à te faire confiance dans l'attente. Même si nous ne voyons pas encore la promesse se manifester, nous continuerons à marcher dans l'obéissance, dans la sanctification et dans l'amour de notre prochain. Nous croyons que tu prépares ce qu'il y a de meilleur pour nous. Comme il est écrit dans Psaume 37 verset 4, « Fais de l'Éternel tes délices, et il te donnera ce que ton cœur désire. » Seigneur, reçois aujourd'hui notre engagement sincère. Aide-nous à l'accomplir par ton esprit. Nous savons que sans toi, nous ne pouvons rien faire. Mais avec toi, tout est possible, même aimer selon ton cœur. Au nom de Jésus-Christ, Amen.
Père céleste, alors que nous arrivons à la fin de cette prière, nous te remercions du fond du cœur pour ta présence fidèle à nos côtés. Tu es notre refuge, notre force, notre bouclier dans toutes les situations, y compris dans nos relations amoureuses. Nous te remettons aujourd'hui, et une fois de plus, nos vies sentimentales, nos désirs, nos attentes et nos cœurs. Nous savons que tu es un Dieu fidèle qui accomplit toutes tes promesses. Que ta paix, celle qui surpasse toute intelligence, garde nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ, selon ta parole en Philippiens chapitre 4 verset 7. Que ton Esprit Saint continue de nous guider, de nous consoler et de nous fortifier dans notre marche avec toi. Que l'amour véritable que tu déposes en nous grandisse chaque jour, afin que nous soyons des témoins vivants de ta grâce et de ta puissance dans ce monde. Seigneur, bénis chaque personne qui a prié avec foi aujourd'hui, que tu brises toute chaîne, que tu guérisses toute blessure, et que tu manifestes ta gloire dans leurs relations. Que chaque couple soit restauré, chaque cœur solitaire soit réconforté, et chaque attente soit remplie selon ta parfaite volonté. Nous recevons ta bénédiction puissante, bénie dans nos pensées, dans nos paroles, dans nos actes, et dans chaque domaine de nos vies. Que nous soyons une source de lumière, d'amour et de paix partout où tu nous envoies. Nous te louons, nous te magnifions et nous te glorifions aujourd'hui et à jamais. Au nom puissant de Jésus-Christ, Amen, nous arrivons à la fin de cette prière puissante. Si tu as prié avec foi, sache que Dieu a entendu ton cœur. Il est fidèle pour restaurer, guider et combler les attentes profondes de ton âme. Continue de t'attacher à lui, car il a des plans de paix et non de malheur pour ton avenir. Sentimental. Jérémie 29, verset 11. Si cette prière t'a touché, fortifié et encouragé, et n'oublie pas de t'abonner à cette chaîne pour recevoir d'autres prières puissantes et qui nourrissent la foi et transforment des vies. Partage cette vidéo à quelqu'un qui a besoin de guérison ou de direction dans sa relation, car tu peux être un canal de bénédiction pour d'autres. Et surtout, active la cloche de notification pour ne rien manquer des prochains moments de prière et d'édification. Merci d'avoir prié avec moi. Que la paix de Dieu, l'amour du Christ et la puissance du Saint-Esprit t'accompagnent dans tes relations. À très bientôt et que Dieu te garde abondamment.